Ok Kaká di Lídia é modi? Ya pessoal, hoje nu sta muito feliz pamodi nu sta li na djuntu ku kel dos grandi artista li, Kino Cabral e José Luiz Dias. Na nos noiti foi espetáculo, povo aderindo li, nu sta kontenti, super feliz mesmo. Nu ta spera ki pa próxima pa ser igual, ka meste ser midjor nau, pa ser igual. Nu sta muito feliz. Obrigado Deus. Campeão Kaká di Lídia, dexa di ciúmes um bes bai. Ok, É modi Zé antes di Luiz? mas nada N ta agradese Badia Branca, Marculino Eventos ki faze, ki tra, ki tene-nu li djuntu ku nhos. N ta agradese kel públiku ki ben da-nu kel forsa. Anos tanbe nu da nos midjór pa es. Nton, ta faze-nu prazer ton da volta pa li, pa Badia Branka, pa nu faze kel sabor ainda ku minis, kel sabor di kriolu téra-téra, ok? Mudansa. Nton, N ta dexa nhos palavra ku sénpri sinpri sábi. Kino Cabral, ganda lenda di nos téra. É modi, Kino? Sim, sta tudu dretu. Por akazu kuza foi bom, sima Kaká fla, bu ta spera pa próxima vez foi igual. Si foi midjor inda é midjor, ou não? Midjor, midjor. Ainda bem. E tambe ya, povus danu um grandi apoio kes tive li, kaza staba xeiu e kel sabura kes ben kol, kel vibrason. E tambe nha kolegas nu da 100 por sentu e tambe pessoas ki organiza iventus e Badia Branka e prinsipalmenti Markulinu ki fazi tudu por tudu pa nu ben e prontu foi si anu foi un grandi speriensia e un grandi prazer tive li pa N ben da kel grandi talentu li tanbe apoiu di novu lansamentu ki el fazi. Obrigado Kino! Exatamente. Ya patron di zona. Só mas un kiston anti di nu finda, Kino, abo komu un grandi lenda di nos tera, nos Kabu Verdi i Obrigadu. Kuzê ki kuzê ki bu ta xinti di tantus anus di karera undi ki bu bai pesoal ta kanta bus múzikas i ta vibra ku bo i kual é sensason ki bu ta xinti na kes mumentus la? Opa, é é un di kes mumentus más filís na nha vida i é ta da-m más forsa, más motivason pa N kontinua di faze sénpri u ki N ten feitu i pa N faze ku más forsa, más pasénsia. É kel-la ki N ta xinti i sentimentu é difísil pa N pa N splika nhos, má é un di kes mumentu más filís na na nha vida ô ki N sta na palku. Ki públiku sta ta risponde i ta vibra ku mi. Kel-la é un di momentus más filís na nha vida. Izatamenti, Kino Cabral. I antis di nu finda, Kino, N ta dexa-u sabe tanbe ma mi é bu fan 100%. N ta lenbra na festival di Gamboa, Kino ta rapika kuza riba palku, ami rapazinhu ta pila kel baxu. Kino Cabral, epá, ka ten palavra. Zé Luís. Kuza foi campeão bu sta di parabéns. Campeão n xinti grato ku É pa isso kes mesmo. noti li mesmo até palavra ta ta faia pa pa n agradece publico. Exatamente Kaká di Lidia Ami n sta kontenti dexa mano di ciúmes N sta num bes bai. kontenti kada bes ki manxi n ta agradese Dios pa mas pa mas pa mas un Exatamente. dia pa pa pon ta n ta atua sempri djuntu ku grandes artista é un grandi onra pa mi É un honra, é n un ta honra. agradese Dios. E kel funaná dexa di ciúmes, dexa Pa kuza kontrole. bai. Ok, ok pessoal, nton nu dispidi li, otu leva sa ku nhos, un abrasu forti, até a próxima. Obrigadu bo tanbe pa es intrivista, Ok, ok? obrigado Ok. compas. E obrigadu a tudu mundu ki staba li ku nos. Anos é Exatamente. nhos fan number one. Ok. Serteza. Ale. Obrigadu a tudu pesoas ki tive Ka nhos ku nos. skese tanbe ma Kino sta senpri ta trabadja novu trabadju e ten lansamentu pa ben faze li na Badia undi ki nu ta ben sta li pa nu da kel forsa. Na, Ok. ami ami so Nhos fika ami atentu so minis. flan pa ka manda-m para konta ben. Ei, Es ei. konvida nu Ba, sta li ku el. nton. Kuza dja sta afiladu. Prósimu álbun di Kino Cabral, lansamentu na Badia Branka. Diretu. Izatamenti. Nton nu ta dexa pesoa li ku kel forsa, abrasu, ansiadadi, dizeju di nhos volta pa kaza i di ser midjor i kada bes más midjor.